the Pastor MJ. I got the legend on the song, the Manuel legend, Chris Johnson Samo. Kachokoza na kubala basi. Kwa manu mutiwe nukanimenda mwenayo. Safuna nukujoin ukulu. Ambilia mtendengenga nukumelitokela ukulu. Wajurusa mola ndi ukuluku ya mpendekera. Akupa mafoni ndi mativi mwa uchiriki. Akunamiza wantu kuti amakonza mativi. Sasi wachiri chose angwabera wantu. Chikamwe cha wantu taoni yonse chikusaka mpavai. Amene angangwireyo alandira mpoto. Usachedwa ndizatumiza chithunzi chake. Muziberedwa mukuziwa ndakuuzani. Kolokumuze sadaliri kuno yapendekeka. Sakugwira ntchito angwabera wantu. Kodi mbiri mene ikumveka indizona. Mwana wanga kuchoniko walowerera. Kubera wantu kumenya wantu osalakwa. Mbiri yako mwana wanga wandiyalutsa. Kuchoka kupita kuchoni kukabera wantu. Kuchoka kupita kuchoni ukatesa mabanja. Mwamuna wawina mulongo wanga ukutaya nthawi. Iwe tafasa kanda woyera uzavala. Kumene kwaloza tilaki yapendekeka. Ngara chimene simusinta wera kupopo. Kochimene mwakwerayi yapendekeka. Ngara chimwali simusinta usiona. Kumene kwaloza tilaki yapendekeka. Ngara chimene simusinta wera kupopo. Kochimene mwakwerayi yapendekeka. Ngara chimwali simusinta usiona. Amayanu anavutika songa ndalama. Kukulisa mbuzi ndikafoni transporti. Chosaziwa lero amayi yangolira. Mwana uja ndichikawenga wina ndihule. Musakopeke ndiyanzano bwera kuchoni. Kuchoni kuno ndizinaloka kuli mavuto. Anzanu yena chibwerere akungokhala. Kugwira ntchito wiki yonse mwina kamodzi. Ena mene chibwerere sanagwirepo. Kumene kwaloza tilaki yapendekeka. Ngara chimene simusinta wera kupopo. Kochimene mwakwerayi yapendekeka. Ngara chimwali simusinta usiona. Kumene kwaloza tilaki yapendekeka. Ngara chimene simusinta wera kupopo. Kochimene mwakwerayi yapendekeka. Ngara chimwali simusinta usiona. Ngati zavuta achimwene zibwererani. Ngati zavuta achimwali zibwererani. Tikuziwa ndi manyazi mbwera njani. Kwanu mtengo munalaka njoka. Kholo lako ine ndilipo nzakulandira. Chenjerano ule wanu wakupani. Ziko la weni satungira nalo mkanda. Moyo wanu achimwene uli kupompo. Siwosamene ali kutoni ngotola-tola. Alipo yena komweko akuchita bwino. Wolimbika kugwira ntchito siku ndi usana. Akumanga manyumba awo magalimoto mbwembwembwe. Sazimayi wonse ali woyendayenda. Ena mangomba zoyenda ali mabanja mwawo. Tilemekeza kazi watu azipampanzanga. Tisiye kupanga zibwenzi nkondo lemekeze nkazi. Kukhala chete nkazi sikuti ndi ulemu wokha. Akulingalira kaye azakutsira bomba. Hey, what's up with the Pastor MJ? Kolo kudala libise, adibwele tela bise. Tita
chisoni anakulitsa ndifoni kuti mwana mfika choni tala izatobatweni uyo challenge chanje chopangira chibwenzi mkazi nkonde challenge chanje chopangira chibwenzi mkazi nkonde ati mwene challenge chanje chopangira mamuna wanu chibwenzi nkonde bayajabula bazali bayamukhala notoli bamutengela nesoli bayajika yikwifoni kanti uyitshantshile le foni angathi abayazi nexin bebusuka ke kwayatin putsa diputso naking bakela di-financial thing lamutse motho wa jarting baraba ka go tso ehleng o tswa go utsa diplaseng a fetsa polaya mafleng o tshwere sethunya valenteng ya pendeke ka katele wajukusambola ndi ukuluku ya mpendekela amafoni ndingativi mwautiri akunaniza wantu kuti amakonza mativi saziwa chiri chose angopera wantu chikamu cha wantu taoni yonse chikusakamba anene angambwireyo alandira mpoto usachedwa ndizatumiza chithunzi chake ziberedwa mukuziwa bola ndanena makolo kumuzisadaliri kuno yapendekeka sakupira ntchito angopera wantu sinali bwino luboya babatano pano mapezeka ndengoba osakhala ngati bwanja la stoni omanga manyumba abwino kosimosite pano site tusite panali ku santoni koma inu kubabasa